Pero lo del zorro, el turón y los jabalíes, hermanito mío, es para que te caigan a machetazos. Es que encima si te fijas, el propio viejo está acabando con las especies que los cazadores buscan. Es como que el brodercito no está haciendo nada bien y nadie le dice nada. Afortunadamente en 1989 el uso de cebos envenenados en España quedó prohibido y a partir de 1995 se considera un delito según el Código Penal. Esto lo saqué de un libro que está gratis en internet llamado El uso ilegal de cebos envenenados, análisis técnico jurídico. Obviamente no me lo leí entero, pero había un artículo que decía que crear un canal de críticas o de Minecraft debería también ser considerado uso ilegal de cebos, porque solo atraes menores y quien los crea no busca hacer nada bueno con ellos. Mi amor, si eres menor no le mandes fotos tuyas a nadie, porque vas a ser como el viejo bruto que vimos antes.